Good morning everyone, welcome back to my channel. Norok bahai tongbai kha khai, jotono kaham tongbai na. Do he start khai di khe nungno. Bo tak tei kunu saimaliya, mane camera ukulo tongwi simi saimano, camera bwskango phaikhe bai kunu saimaya. Hwnkhe apna time aayega, apna time aayega, time buphuru jan tei phaino bin. Tabuk khe phungani chwng mai chanani aswk laikha. Bo biyang chain tongo, ang biyang chanani aswk kha. Chini nwng jotono chai pai baikha, babu chakha, ama chakha, taniya chakha, bai chakha, ani sakla bwsano chari rwkha phungai twi bwsai biyam rok khai bai akhon. Hwnkhe ta phungai chwng tamo mai chai tong, thono nwng waisa phunukgano jebo nakha phungai ta, jebo na je aphuru tong. Ungko mai khurui nakha, tini phungai khe chini nogo alu mosideng. Hwnkhe mo hwnkhe miyani mangso, aro kisa, hwnkhe oro buti kisa. Bini khe toloi mai chatwtwi mobile nainani. Teibo mungsa mui tongo, abo khe chakmura bosok alai rwi thogwi bermari songmani, hwnkhe abo khe chaya hinwi naliya ta. Hwnkhe thotak mai chini gana, ama sakla bwsa bai song khe kuya. Ama sakla bwsano twijak, bai asujak, tane khe mai mi song song hinwi thungwi tong. Yang bibijwk mwsa khe buphiyang nai tong. Baba. Sakla. Nani, tamo khe tongkha muni so. E muni di ba. Muni de. Muni di ke. Muni di ke. Sakla bwsano ta kisa berai ri tukuna mar khan jalugwi tongkha. Hwnkhe miya bini o totrani khutung kosom je tongmani lekha pora di hin. Abo miya rasui rwkha 18 mas kakha. Tini khe bini ruphani sikolno kanwi i nojonni kutano. Tamni nojonni kuta de hin. Tam hin mono aphuru jephuru bini ruphani sikol manphuru aphuru mono thepai rina kha ta. Hwnkhe yang tangni chui kani na kha a hin sadi bini ko yang kongsa. Ko yang kongsa. Rangchak suri mo mas kaisa o je bini bo tongmani aphuru bono je bui rang rwbai mani o rang hwnkhe tei kisa chwng rang rwi bono rangchak suri pairi rwkha ta sakla bwsano. Na baba? Huh? Ni yang tang chuli nong to tong hin chung de. Nong to tong an tongo. Nong tong khe ano rwnai da ni sung de. Rangchak sikol hai kwrwi se sakla bini dadu rwnani ko. Bini dadu, bini dadu bora jephuru himwi manai, cycle chalogwi manai, aphuru cycle bo rwnai, rangchak sikol bo rwnai hai hinwi kok rwjak ta. Na baba nwng rangchak sikol mana, dadu nono rangchak sikol rwnai. Himwi ma khe. Ama khe asrama thanani kok ready wngwi nakha. Twi rok tukui tani ano twi tukui ri rok kani rwkha. Ani sakla bwsa bo oro twi tukujak. Baba. Twi tukurwi mokol rwkha saklano oro bokhorok rok hui rwkha tabukno. Na baba? Uko dhan tini hor khe tisa khai khapuru uko bo. Yasku kuri jodi bahai khe khapuru na ama. Bino belai thai kubuk bwla. Ama aro rang khaui tongo. Mwtai oro nani dokhina. Pero bi buphiyong rok lai kha. Sakla bwsano chari paikha, chari twi tukuri so. Tak thusina sina. Thusina si baba. Oh. Ha, ha, ha. Ani mata. Khopti chora yo nanno. Tabo khopti chorai tongo bo. Sakla bwsa khe thuka ko ama muthui kalangwi thangkha mokolwi. Bai khe yang asugwi tongo. Ang khe tabuk tokwi phaigana. Etokhon manwi rok kisa gusaikha. Nail polish phulkha aro miya horo mehendi phulmani nokno tang miyani vlog o phunukmani horo mehendi phula nai hinwi. Hwnkhe horo mehendi rok phulwi mehendi na phwranwi swkagwi si ang thuso. Bahai wngkha ani mehendi sadi. Mehendi phulwi hair dry nai barsi phwran sio, phwrani pore si swkagwi thuso. Tabuk khe kisa swkang nail polish phulwi nakha o ani dol MLA kok sai tongmani bo tabuk IGM o nogo bo discharge manwi nogo thangkha GB o delivery wng bwla sijak hwnkhe nogo thangwi chwrai sori hamya wngwi tok tei phirasa IGM phai admit wngjak tini discharge ma kaiphano card maya kho kagoj maya kho ta haini bagwi discharge kagoj maya kho haini bagwi bo nogo thangya kho khe ang bono WhatsApp twi kok samani khe video call khai kok sai tongmani tai khe bo bai kok satwi no ang manwi rok ready khaikha Kailabari thana nokjak miyani vlog o samani. Chwng tini Kailabari thangna tongo, Kailabari thangna tongo, Kailabari thangna tongo hinwi ma sai tongo. Hwnkhe abono manwi rok kisa thamka, bono phunukha, kanwi thangmani chana, bo earrings, bo jewellery, bo churi kanwi thangmani rok chana hinwi. Hwnkhe bo select khai rwkha, abono kanwi thangnai tini. Hai tei khe thang tak tuk khe hai gana, norok ayang khana na. Tini to 17 tarik Boisak mas ni mwtai jotono parani borok mwtai rwnai nokno jang swkang vlog o samani. Khe ama bai tani khe thangjak bai khe tabuk sakla bwsano murungnai ang twi tugui haigana. Ayang phaiching tabuk mic bai announce khai tongo, kok rok salai tongo, boktwita choli tongo. Ko parani chwrairokno khata kolom rwnai tini. Aro bung swi baijak chini tani bung bo swijak. Hwnkhe tho tak tugui haigana olo malai norok bai. Twi tugui haikha. Twi tugui. Koi churi kwchak kanwi nakha ready wngwi tongma cho ordek. Tang hinkhe yasi yagra jekunu jaga thana hinkhe ready wngna ang mar khe lero kutukjago bo bai. Twi tugui khanai bo khali tongkha jontro rok swkagwi tongkha ta. O somoi phatsa ready wngwi thangna. Thangnani to ang tongthokjagwi tongkhe tani o munso khobor se bahai sai maya ta buno phaiya je phung aya mai che thangmani. Amo hai tani ya khe phailai tongo hwnwi. Paya ko hin bwla tabuk bo. Chesta wngya kho po ama. Kono kaku sao ba chesta wngya kho. Bono twini kok sao hin bwla. Tak phone khai sai ri. Ani bai no twi tam phaya da Dubai twi hin sao kho thui tongo hin saka ta. Tangwi phaya hin sai tong. Joy Dayamay, Joy Dayamay, Joy Dayamay, Joy Dayamay. Don't feel shy. These are the gift from God. Joy Dayamay. Joy Dayamay, Joy Dayamay. Joy Dayamay, Joy Dayamay. প্রসাদ গ্রহণ করবেন, এই অনুরোধ করছি। আমরা কিছু Joy Dayamay, Joy Dayamay, Joy Dayamay. Sabo mo, sabo, sabo. Sanja wngkha. Bai khe satara se sogwi tongo. Mirung man khe bo buini se baraya diba. Ang khe nahadi khwnai simi khaui tonkha. Khwnai simi khajak. I jaga kisa loose wngwi thangkha. Tongthe tongthe joto jaga loose wngwi thango. Ko dibor jora aro mwtaio thangwi mai kisa chai phaikha. Wansukmani chaya hinwi tongmani ta, tang khe aro bo bato thanai. Khe ama sao mwtaini prosad ba kisa phano nadi hinwi. Khe ek chamis mai nakha, tharoksa mai nai mui jotono kisa kisa nawi chawi phaikha abaino. Tabuk khe mai ukui tongkha kisa chamani bai, chwng khe wansukha doti thangano, 5ta rogo thangano hinwi. Tabuk tamwi tongo 6:45, hwnkhe bo sao sanja jora thanglailiya, sanja par wngwi thanglaisinai 7ta rogo hinwi. Hai wngwi ang khwnai simi khaui tongkha, aro thangwi phaiwi ama thangkha chanani, ama aro thangsi khe ang sakla bwskango twi mobile nai tonglaikha YouTube rok. Abono le ama phaikha, o Pinky Sora thangwi berai tongkha, Pinky Sora ni phaikha, pore khe o chwrai gwnang bachwi songno thangwi berai tongkha, ehe he kheno sanja par wngwi paikha ang aswk vlog salamliya, tangwi khe aro thangwi salamliya bwla hai. Ama khe tabuk yang sakla bwsano chari paidrok, amano kalangwi thangnai bwla sakla bwsano. Bai bai tani ekhe twi rasu. Mo hikhe tini kanwi thangma ri sakla bwsani susamani tini ni je khentari rok joto oro rwngwi tongkha. Abo hai khe rwngwi tongmani karon chini oro khaching mar khe babuk no ang nukha na koi je swkang sakla bwsano khaching wari kalangmani. Hwnkhe chini je phataro je duri tongmani ri lamani aro mar kheno khaching kwbang hai wngwi ri no joto twi oro rwngwi tono. Horo hwnkhe khaching rok mokol nukya bwla hwnkhe horo thepur khe bwtharwi mankha. Ang sakla bwsani tong naidu ko wari tongkha, wari tongkha. Bono dud nungdi hinwi bukhuk rwglak dai kok rabono bo. Khe wari tong. Hai khe mang boni ban ni bukhukno. Hai khe mang wasugwi tong bo. Hai khe mang nosto khai pai bai kha. Khe tho ang tabuk mwkhang rok sugana. Mwkhang rok sui phai mwkhang bo ready ong sinai. Khanai to khai pai kha tei wana kwrwi. Ani sob somoi khanai o bejar nango yasi yagra thanai hwnkhe. Hwnkhe tho nono waisa phunugwi rw ang tini tamo tamo kana nai. Oko tini ani kanmo mo blouse mo, mo sari ni logi ni blouse no ani. Hwnkhe mo khe bazar ni bala nokno tang agi phunukha moni logi ni ba khe oko yago kasi kankha yang yago khe suda hai khe thangnai. Hwnkhe churi nakha sari ni matching khaiwi o churi no khe debra yago kansinai. Khe earrings mo hwnkhe oko tamo hwnkhe mo Manipuri mala. Oro hwnkhe jewellers no. Mo hwnkhe bwsangni ar mo khe ani sari. Wngko tini sari no kanwi thangnai ang. Mo Benarosi sari ta. Mo dui rokom ko, yang ek rokom, yang ek rokom. Hingke tho tak mwkhang rok sui gana, mwkhang rok sui phai ready ong gana. Bono phone khai nai nai ready ong sinai de hinui pore hothat se phai tho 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 hinwi uko phone se phai tong kha ma sai se pai dro. Ready ongwi nakha ang. Oko bobo tak phaino ready ongwi nakhani saimano bobo tamo suit pant kankhan paikha. Ke sakla bwsa kaya. Abo da aman jutani. Amani? Sakla bwsa aswk khe jalogwi tongo, bo saima kha chwng bono khibi biyang rok thana nai. Ang ready ongmani hoiten bo nugwi eng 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 bini nana no jalo sugwi tongkha. Hinkhe tho tabuk thanglai gana. Oko. Ani sakla bwsa. Mamma. Tong do no. Tata. Tata baba do. Oko tane ekhe thus thoka. Bani ya thogo. Baba tata. Bo khe thangkha yang phaising. Sopaikha, oko. Mo wngkha gate Ganesh. Yang light thepai rwkha. Bazaro sinok hwnkhe ba. Mai chanani phaikha tabuk khe chwng. Ongko bo khe yang achukjak. Ani gana no. Ani borok se kwrwi. Pura khali. Mai chabai tabuk khe phiroklai tongo. Nai nai chwng bwswk hachal thangwi mai ma chai phai. Aswk khe chalo sanani kok kwrwi. Okhorlaikha tabuk oroni mai chalai nalaikha. Tabuk thangsina se sakla bwsa emni se jalwi tongo, haini bagwi late khailiya. Bo gonta kaisa tamkha ta chwng oro phaimani, aro ani ko gana gini kobor himjak. Oro bo hikhe ayang ko mwnai bai kok sai tongo, tamo bokhorok kwlai khe samanani. Bo bai kok sai tongo, hai tongo, ko yang bike nakha. Nogo sokphaimani baluk kha. Tabuk tamwi tongo 10:40, chwng mane 9:30 rogo sokpaikha. Khe phaiphuru aro bazaro bathagwi ang misti pan kaisa tukha. Bua chagwi tongkha misti pan chawi. Khe baini bagwi bithi twi haikha. Khe nogo phaiwi phaimani sakla bwsa thwi thwiya kho sisajak. Khe tabukno oko ama muthur bokhorok kwlangwi thangkha. Bono je hinkhe sob somoi muthu, haikhe muthuna nango. Khe ama salo to bo thuna naiya. Hinkhe ama muthuri kho tamoni bokhorok kwlangwi thangkha. Khe yang bupha khe thuna rok kha, haiphano muthwi laiya. Ang aswk naithok khe sajak thamna ani kheno sajwkmano dam kwrwi kha, ta hinkhe norok nukha na aro thangni mani borok se kwrwi kha. Jotono phai ten khe chai thangbaikha, chwng thangmani no 8ta, khe thangna nango 7ta o, haiya diba? Aswk khe late wngwi thangkha, borok se kwrwi kha. Masa mangnwi se chuksa phuru nok nukha na bwle hai ta. Oi kok dino mang khe vlog rok thaswi khaiwi tongo, tamni kisa ang lazy type wngwi thangkha. Thaske video rok shoot khaijakya. Bai to mai chaliya nang sai maliya, ang paini phuru bai thuya kho, tani agi misti kho, amo thuya kho, amo to sakla bwsang twi tong ang. Babu chwng phai phuru chini paran bazaro si nugwi phai, babu kisa phaiwi, ama babu muri chakhana, doi tongmani doi muri chalai, bo amo thuna hapkha, babu to nogo thu. Hai ta hwnkhe tho tini ni video aswk jora no khana tei kwtal video tei norok bai tei malainai. Jotono hor kaham, emang kaham nukdi. Ang try khainai khana chini ani video no tei kisa best khainani bagwi kisa thaske shoot rok khainai. Thik moto khaijakya, seler wngwi tongkha ta.